Gunakan manfaat postural drainase. 1, 2. Lakukan penekanan di dahi, tengah-tengah dahi. Terima kasih untuk komunitas Potat yang sudah hadir pada hari ini. Perkenalan dulu. Selamat pagi, Bu. Selamat pagi. Kenalkan, nama saya Sri Puji Astuti, biasa dipanggil Puji atau Mbak Puji. Hari ini saya dipercaya oleh IVI Kabupaten Pemalang sebagai perwakilan untuk memberikan materi dengan tema penanganan demam, batuk, dan pilek pada kondisi anak Down syndrome. Untuk aktivitas saya saat ini, saya menjalankan home care fisioterapi di wilayah Pemalang dan mengembangkan usaha baby spa. Pengalaman praktek, saya pernah praktek di RSIA Jakarta Pusat selama 2 tahun dan sekarang menjalani home care di Pemalang. Udah kenal ya, Bu ya? Alamatnya di Kaligelang. Di Kaligelang Dusun Broyi. Ya, cuman kan kalau saya lebih spesifik ke baby spa. Untuk home care fisioterapi juga bisa. Selanjutnya kita masuk ke materi ya, Bu ya. Manajemen demam, batuk, dan pilek pada anak dengan kondisi Down syndrome. Sebelumnya kita kenalan dulu pengertian dari Down syndrome sendiri, yaitu kelainan genetik yang dibawa sejak bayi lahir, terjadi ketika masa embrio, adanya kesalahan dalam pembelahan sel yang biasanya menghasilkan 2 salinan kromosom 21, pada Down syndrome menghasilkan salinan 3 kromosom 21. Jadi untuk anak Down syndrome itu permasalahannya pada kromosom, dialami sejak bayi lahir. Kita harus tahu nih faktor risiko terjadinya angka kejadian Down syndrome. Yang pertama, usia ibu saat hamil. Usia ibu saat hamil sangat berpengaruh karena bertambahnya usia ibu saat hamil berakibat untuk kualitas sel telur dan kromosom yang dihasilkan. Selanjutnya, adanya genetik atau turunan orang tua. Jika diketahui pada gen terdapat turunan anak dengan kondisi Down syndrome, maka besar kemungkinan angka kejadian kondisi Down syndrome pun akan ada. Selanjutnya, pernah melahirkan bayi dengan kondisi Down syndrome sebelumnya. Selanjutnya, jumlah saudara kandung dan jarak lahir. Banyaknya saudara kandung yang dilahirkan dan jauh jaraknya jarak dari anak Down syndrome itu sendiri dengan kakak-kakak atau jarak lahir saudaranya juga berpengaruh. Kemudian kekurangan asam folat. Asam folat ini nutrisi yang harus banyak dikonsumsi dari masa sebelum kehamilan ataupun masa saat kehamilan dan maupun setelah masa kehamilan, karena asam folat memang nutrisi yang banyak berguna untuk masa pembentukan sel-sel. Yang selanjutnya yaitu faktor lingkungan. Nah, kita tahu nih anak-anak Down syndrome rentan, mereka mempunyai penyakit-penyakit bawaan. Nah, untuk komplikasi Down syndrome seperti penyakit infeksi, anak Down syndrome mengalami penyakit jantung bawaan dan hipertensi arteri pulmonal, memiliki angka kejadian infeksi saluran nafas dan otitis media atau peradangan pada telinga. Kemudian ditemui adanya permasalahan pada gigi seperti erupsi gigi, ketajaman gigi, dan fungsi gigi yang kurang baik. Kemudian masalah penglihatan. Dilaporkan sekitar 50% anak Down syndrome memiliki masalah miopia dan 20% hiperopia. Permasalahan selanjutnya yaitu ada pada auditori atau fungsi pendengaran. 60-80% anak mempunyai kelainan telinga tengah sehingga mempengaruhi fungsi pendengaran. Selanjutnya adanya masalah kejang. Frekuensi kejang anak Down syndrome lebih tinggi, sekitar 6% sampai 10%.
Kemudian masalah ortopedi atau pertumbuhan tulang dan otot. Angka kejadian adanya dislokasi panggul, subluxasi patella dan metatarsal valgus. Kemudian adanya kelainan darah. Masalah imun dan hematologi seperti kondisi leukemia yang meningkat pada anak Down syndrome. Selanjutnya adanya gangguan perilaku. Nah, kita masuk nih ke untuk manajemen demam dan batuk pilek dengan kondisi Down syndrome. Demam itu sebenarnya bukan penyakit. Demam merupakan reaksi tubuh untuk melawan ketika ada infeksi masuk ke dalam tubuh, sehingga tubuh mengeluarkan demam untuk proteksi melawan virus tersebut. Untuk tindakan yang bisa dilakukan di rumah, ciptakan suasana yang nyaman, atur suhu ruangan agar tidak terlalu engap ataupun terlalu panas. Bisa diberikan pemberian diffuser atau uap yang diberikan essential oil. Itu berguna untuk memberikan aroma segar dan melegakan saluran pernafasan. Kemudian gunakan pakaian yang tipis, tidak menggunakan pakaian yang tebal karena beresiko menaikkan suhu tubuh anak. Kemudian berikan nutrisi yang baik. Jika anak masih di bawah 6 bulan, berikan susu atau pemberian ASI sesering mungkin agar anak tidak dehidrasi atau kekurangan cairan. Ketika anak sudah mulai menginjak usia 1 tahun, sudah mulai makan, boleh diberikan pemberian air putih hangat, diberikan madu. Kemudian lakukan skin to skin. Skin to skin itu kontak antara kontak kulit dengan ibu dan si anak. Fungsinya untuk menetralkan dari suhu tubuh anak yang panas, kita netralkan dengan suhu tubuh kita yang normal. Contohnya, ibu tidak memakai baju dan anak tidak memakai baju. Lakukan dekapan dengan dekapan yang lembut akan meningkatkan rasa nyaman. Jadi untuk penetralan suhu tubuh anak bisa dilakukan oleh ayah maupun ibu di rumah. Kemudian pemberian kompres. Kompres menggunakan air hangat pada ketiak dan selangkangan selama 10-15 menit untuk membantu menurunkan demam. Jadi kompresnya pakai air hangat ya Bu ya, tidak air dingin. Kemudian lakukan istirahat yang cukup dan pemberian obat penurun panas. Jika anak diobservasi suhu tubuhnya sudah mulai meningkat 38 ke atas, sudah masuk paracetamol, tapi harus dengan dosis dokter ya Bu ya, mengingat karena anak Down syndrome mempunyai penyakit penyerta. Kemudian untuk manajemen batuk dan pilek. Batuk itu sebenarnya respon alami tubuh untuk mengeluarkan benda asing seperti kuman, virus, debu dari dalam saluran pernafasan. Untuk tindakan yang bisa dilakukan di rumah, lakukan jemur di pagi hari karena meningkatkan atau mendapatkan vitamin D yang berfungsi meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Berjemur bisa dilakukan pada waktu jam 7 sampai jam 9 pagi. Kemudian lakukan chest fisioterapi atau fisioterapi dada. Ini nanti yang akan kita praktekkan. Fisioterapi dada itu berguna untuk memudahkan pengaliran lendir yang adanya penumpukan lendir berlebih. Jika dilakukan chest fisioterapi atau fisioterapi dada dapat meningkatkan pengeluaran dahaknya melalui metode-metode tertentu. Untuk teknik chest fisioterapi yaitu kita melakukan postural drainase atau kita memposisikan tubuh kita dengan memanfaatkan gaya gravitasi. Tujuannya yaitu mengalirkan lendir dari saluran paru yang kecil dan sempit menuju ke saluran paru yang besar dan longgar, sehingga lendir akan mudah turun dan keluar. Untuk pengeluarannya bisa menggunakan teknik batuk ataupun kalau masih bayi dengan teknik hisapan seperti menggunakan nasal spray. Kemudian untuk teknik selanjutnya yaitu tapo temen atau clapping.
Gerakan menepuk-nepuk di area dada dan punggung, kemudian dikombinasi dengan adanya getaran atau vibration. Ditepuk-tepuk, kemudian ditambah dengan vibration, jadi menggetarkan lendir agar turun dan menggunakan manfaat postural drainase. Nanti kita praktek ya Bu, biar enggak ini bingung. Kemudian tindakan selanjutnya yaitu lakukan massage atau pijat untuk meredakan batuk pilek dengan teknik aqua pressure. Teknik pemijatan ini merangsang persarafan pada tubuh berdasarkan titik-titik meridian atau di titik-titik akupuntur yang dapat meredakan batuk dan pilek. Sebelum melakukan pijat kita harus analisa dulu karena ada kontraindikasi atau hal yang tidak bisa dilakukan pada pijat pada kondisi seperti demam atau sedang mengalami masalah infeksi. Jadi kalau anak demam itu tidak disarankan untuk dipijat. Demam itu kan sedang masuk infeksi atau lagi ada peradangan. Jika dilakukan pijat, infeksinya akan menyebar ke seluruh tubuh. Jadi tidak disarankan untuk melakukan pijat saat demam. Ya. Kemudian ada permasalahan pada jantungnya. Anak dengan kondisi jantung kan dengan ritme jantung yang tidak beraturan, sedangkan gerakan pijat kan ada penekanan. Makanya kita harus lebih berhati-hati pada kondisi anak mempunyai bawaan penyakit jantung. Ya. Kemudian bayi yang sering mengalami kejang harus analisa dulu. Kemarin habis kejang dan ini dipijat itu tidak disarankan. Kemudian adanya luka terbuka atau biasanya namanya anak suka aktif, suka main atau jatuh, ada luka terbuka, dengan dipijat ada tekanan, anak pasti merasakan sakit. Kemudian bayi yang baru mendapatkan imunisasi. Setelah imunisasi itu kan ada suntikan dan ada bekas suntikan. Kalau dilakukan pijat pasti anak juga tidak merasa nyaman karena masih sakit pasca imunisasi. Pijat bisa dilakukan ketika H+2 setelah pemberian imunisasi atau masa peradangannya sudah hilang. Itu fungsinya juga untuk merelaksasi otot-otot sekitar bekas suntikan. Kemudian bayi baru makan. Usahakan ketika akan pijat diberi jeda waktu 2 jam sebelum makan ataupun 2 jam setelah makan. Kalau habis dipijat terus habis makan dilakukan pijat takutnya mual muntah, jadi akhirnya makanannya nggak jadi masuk. Kemudian bayi sedang rewel, kan Kak biasanya ini rewel harus dipijat. Untuk waktu pemijatannya kondisinya bayi harus tenang dulu biar bayi juga merasakan relaksasi. Kalau dipijat pada saat bayinya rewel itu nggak rileks tapi trauma. Selanjutnya ketika bayi sedang tidur, membangunkan bayi lagi tidur untuk dipijat juga tidak disarankan. Ini channel YouTube, barangkali mau subscribe. Uji Visio. Oke. Selanjutnya kita praktek saja ya Bu ya, langsung ya. Praktek untuk chest fisioterapi dan pijatnya. Nanti kita atur posisi lagi. Kita praktek untuk gerakan pijat yang bisa meredakan batuk pilek. Yang pertama pijat pada area telapak kaki karena di sini terdapat titik-titik akupuntur untuk meningkatkan kerja paru. Untuk gerakan pertama kita melakukan usapan pada telapak kaki dari mulai pangkal kaki bawah sampai ke jari-jari. Lakukan menggunakan kedua ibu jari. Kita lakukan penekanan atau usapan dari pangkal bawah telapak kaki sampai ke ujung jari sebanyak 5 sampai 8 kali pengulangan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Untuk gerakan selanjutnya kita melakukan penekanan. Tekan di area pangkal telapak kaki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kemudian lakukan penekanan dan gerakan memutar. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8. Untuk pengulangannya bisa dilakukan 5 sampai 8 kali pengulangan. Selanjutnya gerakan pada area jari-jari kaki. Kita lakukan gerakan memutar dan menekan dari mulai jari telapak kaki atau kelingking. 1, 2, 3, 4, 5. Selanjutnya gerakan pada bagian punggung kaki. Kita mulai dari mata kaki. Gerakan memutar dari mata kaki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8-nya bertemu di ruas-ruas pertengahan jari kaki. Ini untuk titik akupuntur di area telapak kaki. Selanjutnya di area dada. Untuk gerakan pertama kita melakukan usapan dengan membentuk jantung besar menggunakan kedua telapak tangan kita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Perlu diperhatikan ketika anak ada penyakit jantung bawaan. Kan kalau ada jantung bawaan, ritme jantungnya cepat dan tidak beraturan. Dan tekanannya disesuaikan. Selanjutnya gerakan menyilang seperti kupu-kupu. Dari mulai tulang rusuk bawah sampai menyilang ke area pundak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Selanjutnya gerakan seperti membelah di area ruas-ruas tulang rusuk menggunakan 5 jari kita. 1, 2, 3, 4. Dimulai lagi dari atas. 1, 2, 3, 4. Untuk pengulangannya 5 sampai 8 kali pengulangan. Kemudian kita melakukan pijat pada aqua pressure di area wajah dan muka. Anak lagi batuk pilek, flu, biasanya kan pusing tubuh karena habis demam, apalagi yang ingusnya masih encer tuh pusing, demam. Tapi pijatnya sekali lagi setelah melewati fase demam ya Bu ya. Nah, kita lakukan pijat menggunakan ibu jari. Lakukan penekanan di dahi, tengah-tengah dahi. 1, kemudian di area pelipis kita gerakan memutar, kemudian dilanjutkan ke belakang telinga. 1, memutar di area pelipis, dilanjutkan ke belakang telinga. 2, 3, 4 sampai 8 kali pengulangan. Selanjutnya pada area alis atau bagian mata. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kemudian kita masih melakukan di area alis dengan gerakan ke atas. Ini fungsinya salah satunya untuk menghilangkan pusing. 1, ke atas gerakannya. 2, 3, 4, mulai lagi. 1, 2, 3, 4. Kemudian di area di bawah mata, kita mulai dari kelopak mata bagian ujung, kita tekan, kemudian melebar ke arah telinga. Kenapa ke arahnya telinga? Salah satu fungsinya kan tadi anak Down syndrome mempunyai masalah di area pendengaran, jadi sekalian kita untuk merangsang titik di pendengarannya. 1, 2, 3, 4. Kemudian di bawah hidung. 1, 2, 3, 4,
Nah, ini untuk gerakan untuk aqua pressure untuk flu. Kita mulai dari bagian hidung atas. Tekan dan memutar. 1, 2, 3, 4, melanjutkan sampai ke bawah hidung. 1, 2, 3, 4. Selanjutnya di bawah hidung 1, 2, 3, 4. Kemudian di bawah dagu 1, 2, 3, 4. Selanjutnya kita memberikan seperti mengetuk-ngetuk lembut di area sekitar hidung sampai ke pipi atau di bawah mata. 1, 2, 3, 4. Nah, ini untuk gerakan di area wajah. Ada satu lagi di area punggung. Nah, area punggung ini untuk titik akupuntur SU tulang belakang. Fungsinya untuk meningkatkan kerja paru dan melancarkan sistem sirkulasi darah. Kita untuk gerakannya melakukan husapan dari bawah di bagian atas panggul atau bagian pantat anak, diusap ke bagian atas, melebar ke samping. 1, 2, 3, 4. Selanjutnya seperti gerakan kepiting berjalan. 1, 2, 3, 4. Melebar ke samping. 1, 2, 3, 4. Sekali lagi untuk pengulangannya bisa dilakukan 5-8 kali pengulangan. Selanjutnya kita melakukan pijat pada area punggung sampai ke bagian tulang rusuk tengah atau bisa untuk relaksasi bagian belakang. Kita lakukan pijat di area punggung dengan usapan 1, 2, 3, 4. Terus turun ke bawah 1, 2, 3, 4. Ini kan fungsinya di area paru-paru bagian belakang. Kemudian kita melakukan gerakan seperti menggosok atau menyetrika. 1, 2, 3, 4. Mulai lagi 1, 2, 3, 4. Nah, ini untuk gerakan area punggung. Bisa kita kombinasi seperti tadi, tepuk-tepuk atau tapo temen. Fungsinya untuk menggetarkan lendirnya. Selanjutnya kita akan praktek chest fisioterapi atau fisioterapi dada. Sebelum kita melakukan chest fisioterapi, kita harus tahu nih di mana letak dahak paling banyak di antara paru-paru bagian kanan atau kiri. Biasanya untuk tenaga kesehatan kita melakukan pemeriksaan auskultasi atau mendengarkan bunyi paru. Tapi ketika ibu di rumah boleh merasakan menggunakan tangan. Kan kalau anak kecil itu kan karena sistem parunya masih kecil kan masih teraba, apalagi kalau yang lendirnya banyak. Kita harus mengetahui nih bagian kanan atau kiri, bagian atas ataupun bawah. Misal contoh, letak lendir berada di paru-paru belakang bagian bawah. Yang pertama kita melakukan postural drainase atau memposisikan dengan memanfaatkan gaya gravitasi. Kalau anak masih usia bayi atau masih di bawah 1 tahun, bisa cukup kita tengkurapkan di tangan kita. Posisinya tengkurap. Kemudian kita lakukan tapo temen di bagian paru. Kalau contoh letak dahaknya berada di paru bagian belakang dan bagian bawah, kita posisikan bayinya tengkurap, agak maju nggak apa-apa. Karena sekali lagi memanfaatkan gaya gravitasi, paru-paru letaknya lebih tinggi sehingga kan kalau sifatnya benda cari itu kan mengalir ke arah yang lebih tinggi. Lendir itu kan masih bentuknya cair. Kita lakukan postural drainase, kemudian lakukan tapo temen, ditepuk-tepuk. Tangan seperti membentuk mangkok.
Untuk penekanannya disesuaikan. Ya biasanya kan ada nih yang nepuknya cuma kayak gini, ini kurang maksimal, harusnya kayak gini. Seperti mangkok kayak gini, clapping. Iya. Kadang menimbulkan bukan sakit kalau pakai kuku, tapi menggunakan ini daging di area tangan. Kalau untuk pengeluaran lendirnya itu kan bisa lewat muntah lendir ataupun bisa penghisapan kalau masih bayi. Nah sekali lagi kan karena memanfaatkan biaya gravitasi, anak kan lebih posisinya lebih turun nih, paru-paru lebih tinggi, biasanya bisa keluar. Nanti keluarnya lewat muntah lendir, kalau nggak meler di ini lewat mulut. Jadi kan fungsinya gini, ditepuk-tepuk kemudian ditambah getaran, vibration. Kalau untuk getarannya kita menggunakan dua tangan, tangan atas sama tangan bawah yang menyangga bayi atau anak. Ya, kita lakukan getaran mengikuti suara atau gerakan dari paru-paru ketika hembus nafas atau mengeluarkan nafas. Jadi kita lakukan getaran mengikuti gerakan waktu dia membuang nafas. Yang diharapkan kan bayi muntah lendir atau lendirnya keluar bisa lewat meler. Tuh. Bisa juga di area dada bagian depan. Nah kalau area dada berarti dia lebih turun ke bawah. Ini kan kita praktek kalau pasiennya bayi, berarti kita posisikan dia ditengkurepin, diterlentang, terus agak turun ke bawah, kita lakukan penekanan atau penepukan. Beda kondisi lagi ketika pasiennya anak-anak, bisa pakai bantal untuk tumpuannya. Nanti kita praktek waktu pakai bantal bareng anak-anak. Sekali lagi penekanannya disesuaikan. Jangan kenceng-kenceng, disesuaikan. Apalagi kalau misal pakai kuku kan sakit. Harus pakai bagian telapak tangan. Iya, kayak gerakan pijet tadi pun juga nggak boleh pakai kuku, tapi pakainya ini daging di area jari-jari ini. Kurang lebihnya seperti tadi ya Bu, untuk praktek pemberian chest fisioterapi atau fisioterapi dada dan praktek melakukan gerakan pijat untuk meredakan batuk pilek. Selanjutnya kita praktek langsung ke adik-adik ya.